Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng Bapak Raan Sumiarsa di pelajaran bahasa Sunda. Wilujeng enjing sadayana mugia urang di paparinan kesehatan sareng kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang tiasa patepang rarai paamprok jonghok di kampus SMK PGRI hiji Gantar sareng pandemi ieu disingkahkeun ku anu nyiptakeunana. Di bab anu kadua nyaeta urang bade ngabahas ngeunaan nyaritakeun pengalaman. Kita akan membahas tentang cerita pengalaman dalam bahasa Sunda. Satacana Bapak ngajelaskeun bab 2 tentang carita ngeunaan carita pengalaman. Bapak tekankeun ka ananda-ananda sadayana kelas 10 TKR hiji, 10 TKR 2 sareng 10 TBSM. Hayu sumanget deui dina diajarna ya. Kalian gak usah capek-capek datang ke sekolah, tinggal buka HP, simak pembelajaran, ngisi absen dan ngerjain tugas, udah simpel. Hanya seperti itu. Nah, yang sangat Bapak sayangkan ku Bapak di pikanya gitu. Handeueul ya. Bapak tos capek-capek ngadamel video, Bapak sudah capek membuat video dan hanya ditonton oleh sebagian anak-anak yang harusnya targetnya viewersnya ada 80 yang ngisi absennya sesuai dengan jumlah yang ada di absen 80 lebih. Ini yang nonton pun hanya 24 orang 20 orang. Ayo lebih semangat lagi ya dalam belajarnya, karena insya Allah katanya September awal kita akan percobaan untuk masuk sekolah tatap muka. Tapi tunggu informasi lanjutan dari pihak sekolah dan lembaga-lembaga terkait biar pelaksanaan KBM tatap muka bisa berjalan dengan lancar. Oke, kita masuk ke materi bab 2. Urang lebet ka materi bab 2 nyaeta nyaritakeun pengalaman. Dina nyaritakeun pengalaman, hal-hal anu kudu diperhatikeun sangkan pengalaman anu dicaritakeun ku urang teh pikaresepeun. Hal-hal anu kudu diperhatikeun harus diperhatikan sangkan pengalaman anu dicaritakeun ku urang teh pikaresepeun. Pengalaman yang kita ceritakan bisa menyenangkan audiens atau si pendengar. Aya 3 langkah ngadamel carita pengalaman. Di dieu Bapak terus dibikinkeun bagana kotakna. Langkah anu kahiji nyaeta milih jejer atawa tema. Nu kadua nyusun perelean kejadian atau menyusun langkah-langkah kejadian. Menyusun langkah-langkah kejadian atau menyusun parelean kejadian. Anu katilu nyaeta nepikeun pengalaman atau menyampaikan pengalaman atau kejadian yang kalian alami.
Kita bahas materi yang pertama, langkah-langkahnya yaitu memilih tema atau milih jejer, bahasa Sunda nama milih jejer atau tema. Milih jejer teh sarua nangtukeun picaritaeun ya. Kajadian naon anu ku urang rek dicaritakeun teh, iraha waktuna jeung di mana tempatna, kumaha rarasaan urang waktu ngalaman eta kajadian, pikaresepeun, pikasieun, pikasedihin atawa pikakeheuleun. Nah, selanjutnya saya akan menjelaskan dalam bahasa Indonesianya dalam memilih jejer atau tema. Memilih judul atau tema sama dengan menentukan cerita. Cerita apa? Ceritanya akan kalian sampaikan sesuai dengan pengalaman yang kalian alami. Kejadian apa yang akan kita ceritakan, kapan waktunya, di mana tempatnya, bagaimana perasaan kita di saat kejadian atau pengalaman itu terjadi, baik itu pengalaman yang tentang kesenangan, menakutkan, menjadikan atau menjengkelkan. Nah, eta nyata langkah anu pertama ku Bapak tos dijelaskan. Silahkan catat di buku catatan masing-masing. Bapak ngajelaskeun anak, ngajelaskeun aya bahasa Sunda, ngajelaskeun aya bahasa Indonesia ya. Langkah anu kadua nyaeta nyusun parelean kejadian atau menyusun langkah-langkah kejadian. Pembahasanna sanggeus nangtukeun jejerna, kakara susun kejadian anu ku urang rek dicaritakeun. Disusun sing marele teh sistematis, ti awal tepi ke akhir. Alus nama dijieun daftar unggal runtuyan kejadian, cukup gurat badagna bae. Parelean gurat badag kejadian teh bisa disebut rangkai kejadian. Itunya eta penjelasan bahasa Sundana. Karena Bapak akan berusaha menjelaskan bahasa Indonesianya. Sesudah dalam menyusun paralel kejadian atau menyusun langkah-langkah kejadian, sesudah menentukan judul atau temanya, pertama susun kejadian yang ingin kita ceritakan. Disusun dengan sistematis dari awal hingga akhir. Sebaiknya dibuat daftar setiap kejadian dengan garis besarnya saja. Langkah garis besar kejadian disebut juga rangkai karangan. Jadi ditulis garis besarnya saja, pokok-pokok ceritanya saja dari awal. Misalkan dari awal punya niat untuk liburan misalkan, terus sampai liburan itu disepakati oleh kelompok kita, kemudian menentukan tanggal liburannya, kemudian berangkatnya pakai apa. Nah, ditulis secara garis besarnya saja. Di perjalanan ada cerita apa, pas sampai ke tempat wisatanya ada apa aja, apa saja kegiatan yang dilakukan di tempat wisatanya, sampai pulang lagi ke rumah. Nah, itu disusun secara garis besarnya saja. Tawa disusun gurat badagna wae, ti awal dugi ka akhir. Itu lajeng ka langkah-langkah anu katilu nyaeta nepikeun pangalaman. Di langkah terakhir nyaeta sanggeus milih tema, kemudian nyusun parelean kejadian nu di jerona aya gurat badag. Anu katilu nyaeta nepikeun pangalaman, menyampaikan pengalaman yang kalian sudah tulis, sudah hafalkan, kemudian tampilkan
nepikeun pengalaman atau menyampaikan pengalaman. Dina langkah anu katilu tepikeun carita pengalaman urang dumasar kana rangkai karangan anu geus dijieun. Jadi berdasarkan langkah nomor 2 sini. Ku cara kitu paling henteu urang boga bahan picaritaeun anu ngaguluyur atawa lancar ya. Kulantaran rangkai karangan mah nganyatetkeun gurat badag kajadian, ku urang kudu dimekarkeun deui, dikembangkeun deui, diwuwuh ku keterangan-keterangan anu dianggap perlu, penting, anu teu penting tong disampaikeun di carita pengalaman. Bahasa Indonesiana, sampaikan cerita pengalaman kita berdasarkan kepada rangkai karangan yang sudah kita buat. Dengan cara itu paling tidak bisa menjadi bahan cerita yang lancar. Setelah langkah-langkah kejadian di sini, kalian dalam menyampaikan anak biar lancar, jadi berdasarkan langkah-langkah kejadian kemudian dikembangkan. Karena rangkai karangan yang dibuat untuk mencatat garis besar kejadian yang oleh kita harus dibuat lebih luas lagi, dikembangkan lagi. Di sini misalkan di garis besarnya dalam perjalanan ada cerita apa saja. Nah, di sini kalian diceritakan lagi, dikembangkan lagi lebih luas. Di perjalanan ada teman saya yang mabok di mobil misalkan. Di perjalanan kita happy-happy sambil karaokean di mobil atau apa, silakan kembangkan lagi. Kalau langkah kedua itu mencatat garis besarnya saja. Tetapi kalau misalkan langkah ketiga itu dikembangkan, mengembangkan langkah-langkah kejadian yang ada di poin kedua itu. Ditambahkan dengan keterangan-keterangan yang dianggap perlu. Nah, catatannya nyaeta nu terakhirnya dina nepikeun pengalaman secara lisan itu omongan, sorana kudu bedas tur bentes ya. Dalam menyampaikan pengalaman secara lisan, suaranya harus keras dan jelas. Intonasi, artikulasi. Intonasi itu tinggi rendahnya nada suara yang kita keluarkan. Kapan kita harus mengeluarkan nada yang tinggi, kapan kita harus mengeluarkan nada secara rendah, itu yang disebut intonasi. Artikulasi, pengucapan huruf vokal a, i, u, e, o, e, bahasa Sunda ditambahan ku e, nepikeun, nah, e ya. Itu materi di bab kedua. Tugasna nyaeta pertama absen, silahkan isi di kolom komentar, dan selalu tugas tambahannya selalu mencatat materi yang disampaikan yang ada dalam video, kemudian dicatat di buku catatan masing-masing. Apabila saya suruh kumpulkan, berarti ntar kumpulkan ke sekolah. Mung sakitu mata pelajaran bahasa Sunda kanggo kelas 10 TKR hiji, 10 TKR 2 sareng 10 TBSM. Mudah-mudahan sadayana ngartos karena penjelasan Bapak. Mudah-mudahan semuanya mengerti dengan apa yang Bapak jelaskan di sini. Mohon maaf apabila banyak kesalahan, itu karena kekurangan dari Bapak. Terima kasih. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.